Awe nos ta presente na dos ceremonia hopi bunita caminda a huramenta y entrega certificadonan na empleadonan di KIA di Warda Nos Costa y un otro ceremonia caminda nos a huramenta trahadonan di Kustwacht. Tres organisacion cu tin un rol sumamente importante pa pais Aruba pa garantisa seguridad di nos pais, entre otro na nos frontera. Nan tur ta forma parti tambe di e reunionnan strategico cu nos tin pa sigui garantisa seguridad na pais Aruba. E ta hopi importante tambe, esei nos a trece padilanti, pa e trahadornan nobo aki compronde cu no ta e inversionnan den e organisacionnan ta locual ta haci e organisacion uno respeta, pero e ta mas tanto nan propio actitud, nan beroepshouding ta locual ta pone e organisacion resalta. Como como pais, como ministerio, nos por inverti hopi fondo den e instituto, nos por inverti hopi fondo den e parti di educacion, cual ta hopi importante, pero na final di dia locual ta haci boso como organisacion importante ta bosnan mes, e personal. E ta hopi importante tambe pa splica cu awendia mas y mas ta hunto so nos por combati e diferente retonan cu nos ta worde confronta cune y p'esey mas aun e ta importante foral ora nos traha den cooperacion den Reino tambe pa e organisacionnan ta organisacionnan respeta caminda e trahadornan ta atene nan mes tambe na e reglanan vigente. Kustwacht, boso director ta forma parti tambe di e reunionnan strategico cu nos tin pa garantisa seguridad y hunto so como tur e organisacionnan nos por sigui garantisa nos seguridad. Y loke mi kier echt pidi boso pa boso ta consciente cu no ta material, no ta e inversionnan ey ta haci bo como un organisacion importante y bon. E ta boso postura y boso beroepshouding. Di parti di ministerio nos lo brinda nan un carera bunita, un carera largo, caminda mas y mas nos ta trata tambe pa sincronisa e diferente opleidingennan na otro pa asina ora un persona yega e final di su carera den un organisacion facilmente e por sigui pa e otro organisacion cu tambe tin e mesun tarea di brinda seguridad. Un bes mas pabien grandi na tur esnan cu a ricibi nan certificado awe, nan diploma y tambe na tur esnan cu a huramenta.